kakak terus kayak gini. Kenapa kau kayak gitu? Hah? Coba dulu ibu ulang. Kenapa kau Kevin? Hah? Kenapa? Cek dulu ibu. Kayak gini kau terus ke ibu guru, ke bapak guru kau. Gak mau kau pilih itu yang di pintu itu. Kenapa Kevin? Karena ibu tadi atau. Kenapa ibu atau? Ibu nggak boleh kan laki-laki pulang. Ibu bolehkan ya laki-laki pulang dah. Kenapa rupanya enggak ibu bolehkan kalian pulang? Hah? Kenapa rupanya enggak ibu bolehkan laki-laki pulang? Karena kami akan sengaja ribut. Kalian sengaja ribut? Kenapa kalian sengaja ribut? Kenapa? Bagus kau. Ibu nggak suka kayak gitu. Kenapa? Jadi gara-gara ribut-ribut kalian kemarin itu sampai batuk-batuk lah ibu. Sampai sakit kali tenggorokan ibu sekarang. Sampai nggak bisa lagi, udah serak kali sore sampai pakai kayak gini lah ibu guru. Nah, ribut lagi biar habis sore ibu Ulan. Kasihan kali ibu Ulan nangis. Ribut kali ya. Senang kau ya nangis ibu ya. Jadi buktinya semalam itu ribut kalian jadi habislah suara ibu Ulan. Nah, kenapa ibu kau batuk? Hei Kevin, mukamu udah habislah suara ibu Ulan bilang, Kevin jangan ribut, jadi gitu. Aduh. Nangis lah ibu ya. Iyalah. Nangis lah ibu ya. Ibu kalian semuanya kemarin sampai batuk lah ibu nih, sampai sakit ke tenggorokan ibu. Nangis lah ibu ya. Iyalah. Aku mau dulu. Nangis lah ibu ya. Kenapa? Gak boleh nangis depan ibu. Gak boleh. Boleh? Enggak. Kalau ibu enggak boleh nangis. Kenapa nggak boleh? Laki-laki nanti sakit. Kenapa? Cuma marahnya ibu. Cuma marah ibu. Jadi nggak boleh ibu nangis. Iya, anak-anak yang bisa nangis. Kenapa? Nangis lah ibu. Sakit kali tenggorokan ibu kemarin kalian bikin. Udah mau kering air mataku. Yang senangnya kau nangis ibu. Jadi bagus kau. Gak kasihin kau sama ibu ya? Enggak. Gak kasihin kau sama ibu? Kasihannya aku. Jadi kenapa kalian ribut-ribut terus? Orang ini yang buat. Tapi katanya kau ya ketua kelasnya, ribut-ribut kau. Aku ikut. Jadi masih ribut kau? Enggak. Enggak ibu? Enggak ibu. Janji? Janji. Jadi kalau ribut kayak mana? Bicara lagi sama ibu. Bicara lagi sama ibu? Bicara lagi sama ibu? Iya. Kalau ribut kau Kevin kayak mana? Apa? Dimarahi ibu ya? Betul. Bilang sama teman-temanmu. Bilang. Enggak tahu. Bilang sama teman-temanmu, kasih tahu jangan ribut ya, bilang. Jangan ribut ya. Kalau ribut kayak mana?
Kalau ribut kayak mana? Disetrap. Ah, nggak mau ibu menstrap. Kayak mana kalau ribut? Marah. Dimarahin siapa? Ibu. Biar nangis lagi ibu kan? Iyalah nangis lah ibu, biar habis suara ibu, terus mati lah ibu. Iya Kevin? Iya. Kemana kau? Dulu. Duduk, nggak boleh kau duduk. Kau nangis kan ibu. Memang kayak gitunya. Apanya memang kayak gitu? Hah? Tengoklah. Kau nggak suka ikut batuk. Kau gak ikut batuk. Kok jadi ikut kau batuk? Kan jadi ribut teman-temanmu kan? Orangnya ini. Dia habis suara yang ulet. Kevin, kemana kau? Aduh. Gak bisa kau duduk. Dulu aku mewarnai. Gak bisa lah ah. Kevin, marah ibu ya. Sini kak. Kenapa lagi bawa kesini aku? Kenapa kau kesini? Ya iyalah. Kau kemarin marahkan ibu guru. Marah-marah kau sama ibu guru. Gak mau salam ibu guru. Kenapa kemarin gak mau kau salam ibu guru? Hah? Kevin. Tengok ibu guru. Kenapa gak mau kau salam ibu guru? Sini, jangan nangis. Dekat sini. Kenapa kau marahkan ibu guru? Pengen kau wih. Kata ibu guru, aku gak bisa pulang. Kau bilang, ada rupanya kata ibu guru kau gak bisa pulang. Ada. Enggak ibu tengok dia tadi. Kenapa? Dengar dulu apa kata si Kevin loh. Jadi nangis lebih buruk kayak kau ya. Bersama-sama nangis kita ya. Nangis lebih buruk. Sama-sama nangis lagi kita dua ya. Ya, kau marah-marah. Kau marah-marah kan ibu guru. Mana ibu marahkan? Kau marah kan ibu guru kemarin pas pulang itu. Dikit aku marahkan. Iya, kau marah-marah kan ibu guru. Marah kau masih sama ibu guru. Jadi jangan nangis ibu guru nangis. Nangis ibu guru ya. Iyalah. Enggak. Iyalah. Enggak. Jadi ini kenapa kau nangis? Gak boleh. Kenapa kau nangis?